Tekin Taş Ocağı, inşaat ve taş ocağı sektöründe faaliyetlerine devam etmektedir. Tekin Taş Ocağı, Gaziantep İslahiye'de bulunan tesisimizde fırın taşları, bazalt döşeme, küp taşı, yağmur oluğu, bordür, bazalt mezar taşı ve doğal taş çeşitleri de üretmektedir. Tekin Taş Ocağı. Ayrıca doğalgaz bizim işimiz. Bir günde iş teslimi, her eve doğalgaz keşfi ücretsiz yapılmaktadır. Kombi, kazan, radyatör tesisat ve projeleriniz için bizi seçin. Yurt içi siparişlerinizi bekliyoruz. Telefon numaramız 0544 814 2849. Adres Hacı Ali Öztürk Mahallesi, Santral Caddesi, Cezaevi karşısı, Gaziantep İslahiye. Tekin Taş Ocağı.